Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 19 tarík September 2025, aijjar hóbor óilde zin Mongdu mari ARSA edde Mog bagir dormiyanit mari larái soledde inor babote, baade Bangladecor kemottún héndilla manúic añáre dalal ókkol dóijje de inor dá, zin niki Rohingya ókkol Butidongot asé, itarar uore zulum ottasari bará giyé de inor dá, ar zibá niki Nobi Husén group asé, ibar torfóttun ekkán elan goijjé de inor babote hoiyum buli acá gorí. Eha, foila sátot mare añí onora Rohingya báiyaindóre buzái dito sair, añára zibá niki hóbor hoóir, ibá media hísafe hoóidde, honó group ot bazi no, honó mikkár thanathani nái. Ze óibo goi Arkanor zominolla ham goródde óite gile añárar torfóttun fottí ekzonor information zodi faidde óite gile tuliyum, héçe itar kiyá tuler, uitar kiyá no tuler, endilla hoiyóre honíkkottú galali goríbar rasta nái. Yáto ARSA tulile ARSA ine galali goille, baade ARSA inor babote tulile ARSA ye galali goille, híyan insafor hotá no. Sóiyi golot zin asé, zen tará golot óibo goi, sóiyi óibo goi, hín pablikor ham faisala goron, añárar ham information zin, malumat zin asé, hóbor, inore koumor muntu aniyóre házir goron. Eha, yiántu goto 16 tarík lotiyóre zin Mog bagi ókkol asé, itará en rag goríyóre Rohingya koumore hoódde, ARSA hodin kessú no, ARSA re añára tulki marar mare hótom ói zaibo goi, añára guñça hoek macor bútore 14 wán thon kobza gorí faijjí de manúic hudune, e ARSA hoek zon manúic inore hótom goitte añárattún honó befar edda no buli hoiyóre, tará operation goríbo buli hoi din bodin murar bútore endilla tarár fous ókkol de feça mara hái hái lac feçai feçai loiyóre aiza goi de yiánore dahá zar. Endilla 16 tarík September 2025 or din lotiyóre, zin niki ARSAr báiyain ókkol asé, itará loi Mog bagi loiyóre Mongdur uttore, Mongdur mazé maijja, baade Mongdur doine murar bútore beca beci larái ókkol ór. Eha, zin Mog bagi ókkol asé, itará Rohingya koumore endilla oinno mikkáttu safo de, ARSA re support no goríbolla, ar fúañti fúañti taráre hótom goríbolla hárek mikkár kucíc ókkol gorédde yiánor yó dahá zar. Ar Mongdur uttore zin niki endilla Mog bagi ókkol asé, itarár zaga ókkolor mare beca beci endilla hámla ókkol ARSAr torfóttun gorér hoódde yiánor yó zana giyé. Ar zin niki ducmon ókkol asé, itaráre tará zaga mutabek endilla foóñsai faijjé buli hoiyóre endilla ARSAr báiyaindór torfóttun hoór. Aró itarar torfóttun uggúa vidiyo bair goijjé, zibá mare Mog bagi uggúa maijjé de dahá giyé, ar uggúare ziañta dóri tar torfóttun boyan ó diyé de yiánor yó dahá giyé. Eha zibá niki dóijje de Mog asé, itar nam Mong Theng Ong, baade bafor nam Mong Conu, ar híte Kintok, ziyán niki Mimbia Town asé, Mimbia Townor Kintok fara hoóde ziyán niki Mog fara asé, yiánor buli hoi te vidiyo mare ekrar goijjé. Ar vidiyo híba mare zibá niki dóijje, híte hoódde mor register nombor Mog bagi mare 20855 buli hoiyé. Ar híte endilla 4 bosór foijjonto Mog bagi mare goliyóre ham gorédde héçe 1 bosór Butidongor mare zimmadari adai goijjé, ar 3 bosór Mongdur uttore zimmadari adai goijjé buli hoiyé. Ar híte ehón sub battalion commander buli hoiyóre yó Mog bagi mare ítar torfóttun boyanor mare hoiyé. Aró hítar torfóttun hoódde añí Héndilla laráir douranor mazé kessú moijjé, kessú dóra háiye, aññí dóra háigiyé goi de, ar kessú héndilla dáiye goi, héndilla hoóiyoré híta boyanor mazé dahá giyé. Aró héndilla ARSAr torfóttun hoódde, añára loi Mog bagi loiyoré becá-becí zaga ókkolor mazé lagatar ehón foijjonto mukabela ókkol solat asé, ar itaráre Héndilla añárar zominoré kobza goijjé de yíanolla lagatar mukabela gorát tágiyum. Ar Mog bagi mari Ruáingga Mog zin asé, itará goliyóre koumor uore zulum gorédde yíanor mari héndilla sáza di zaibou. Ar sót táki koumottú maf saiyóre héndilla Mog bagittú niyoli zogói héndilla yó ór, kintu duniyar muúntu añáráre córmindigi mari norakíyo tuáñrar amor zoriya. Ehá, héndilla Mongdur uttoror loráir mari aijja háñtzon foijjonto Mog bagir membor Bangladecór héçaki dáigoi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla 18 tarík Septembor 2025 din uggúa membor Mog bagir saman loiyóre átiyar cóo, ziín niki Bangladecór BGB asé, itarar héçe serendar óiye hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar hítararé ehón investigation gorér, ar joldittú joldi information zodi fadde óito gile onorar muúntu házir goríyum bóli acá gorí. Ar ziín niki héndilla Arkanor zominor mari din bodin házar házar galaliyó gorér, boóut zone héndilla naforoti hotá ókkol hoór, dhoilla bodhoilla propaganda ókkol félaileyó, ziín niki Ruáinggar mujahéd ókkol asé, itará héto dhoilla hotá fúni bordac gorí Allar waste sofór goríyoré aijja taráre Allaye kamiyabir rasta mari anédde dahá zar. Joldittú joldi Ruáingga koumor sukór fanir bodola ámoka loiyóre zaibou buli hoiyóre Ruáinggar mujahéd ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Ar héndilla becá-becí Ruáingga ókkolor mojburir faida tuliyóre becá-becí dalal ókkole ziín niki Bangladecór kemottún, Bormar bútottún Ruáingga ókkolore bidecór mari ham dibou, baade bidecót lizai dibou, héndilla hoi dhoilla bodhoilla lalsi diyóre foicá hamaibolla ziín niki dalal ókkol asé, hítarar 12 zon foijjonto membor ókkolore, ziín niki Bangladecór BGB asé, itará opereconor douranor mari dóijje buli hoiyé. Ar fúañti fúañti taráttun 111 zon foijjonto manúic ziínoré Malaysia lizaibolla toiyari gorér, ítarar yó basai loi faijje buli hoi BGB 2-r zibá niki Théyimu 2 lombor Bomuji Ashikur Rahman hoóde ibár torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar Bangladecóttun Bormar héçaki foóñsaiyóre ammotto Bormattún doriyar rasta loiyóre Malaysiar uzu foóñsa de héndilla dalal ókkol iín zimmadar eén hoiyóre yó hoiyé. Ar Septemboror 14 tarikká Bangladecítta ókkolor dár Ruáingga refuji ókkol becá-becí héndilla 111 zon foijjonto doriyattún bekanuni Malaysiar uzu foóñsaibolla buliyóre entezam gorédde héndilla kessú dalal sair zonoré, ziyán niki Cáboddiya asé, yíanor mari héndilla dóijje hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar sairó zon híinoré mari dáriyóre investigation malumat baijjaiyóre sual juab gorónor baade taráttun malumat loiyóre tará héndilla ziyán niki Kaccafiya adda baade Borótoli ziyán niki asé, yíanor héndilla doriyar háñsam mari ziín niki dalal ókkol asé, ítarar membor aró añctho zon dóijje, uitarattún malumat loonor baade. Ar ziín niki héndilla dalal ókkol dóijje, iínor nam óilde 1 lombor mari Abdur Rocid, 2 lombor mari Mizanur Rahman, 3 lombor mari Abu Toyyub, 4 lombor mari Muhammod Idris, 5 lombor mari Zahed, 6 lombor mari Jubair, 7 lombor mari Nurul Absar, 8 lombor mari Ismail, 9 lombor mari Emran, 10 lombor mari Nur Muhammod, 11 lombor mari Mahamudullah, 12 lombor mari Khurshida Begom. Baade héndilla Muhammod Idris odda Mahamudullah hoóde itará Bangladeci yó no, Ruáingga yó no, itará Yengungor Myanmar Muslim buli hoiyóre itarar torfóttun ekrar goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki manúic ókkol dalali goré beca diya, Yengungot baade Mandalay asé dé beca diya, dhoóñr dhoóñr foicá ola Ruáingga asé dé ítara, Myanmar Muslim asé dé ítara, mili zuli tará iín dhoóñr geng ókkol, ítarar torfóttun manúic ókkol oinno decót mare foóñsonot mare ekzonor fisé Endilla ekbar mare tará 1000 manúic foóñsai faille taráttu miliyon miliyon dholar thiañ tarár zebot mare gole de hísabe iín honó befar de no, tará asanir sáte gorí. Ar héndilla din niki 111 zon foijjonto basaiyóre faijje, ítarar femilir éçe sáit táit goríyore wafes foóñsai diye buli hoiyóre Ashikur Rahman hoóde íbar torfottún hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín niki Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé, itará bicí dhoror sáte zindigi gorér, din bodin hon torika loiyóre e zulumottún basi fariyum, e sintar mare asé. Ar aijja honó dhíla raitta gúm zaile aidde binna ki óibo de yíanor sinta loiyó beca beci duk tokolifot. Ar beca diya nojuwan fuain ziínor niki Mog bagiye óiya noiya bazaiyóre dóri dóriyóre loi zargói de yíanore endilla honókkada kosúri yó no tákiyóre endilla loi zargói beca diya átiyar dóijje de faáthi ókkol loi taalukat asé buli hoi endilla moka gorí, hás gorí Mog bagiye Ruáingga ókkolor nojuwan fuain ziín asé, iínoré dóri dóriyóre loi zargói, ar dóri loi zaibar cómare femili ókkolor yó honókkada nohór, ítar kosúri ki de yíano nohói, endilla fara fara zai zai taráttu mone hoóde héçe gáñçiyóre, taráttu mone hoóde andecá lage de íbaré dóri loi zai, endilla zulum ottasari ókkol goré buli hoiyóre yó hoiyé. Yián dú goto dui dinor mare beca beci fara ókkolottún beca beci Ruáingga ókkol Bútidongor mare dóijje de yíanor yó zana giyé. Ar Kingdomor mare hás goríyóre ziín niki endilla Ruáingga ókkolottún honókkada sual juab nogorér. Ar ziyán Kingdom asé híanottún sair zon foijjonto Ruáinggare endilla raitta farar mare sáik goitto goille de héçe dóriyóre loi giyé gói. Ar ziyán niki Dudong buli hoiyóre asé, yíanottúno endilla Ruáinggar átiyar dóijje de faáthir loi taalukat asé buli hoiyóre endilla beca beci dóri loi giyé gói. Ar Septemboror 9 tarikot dá 10 tarikot mare endilla ziín niki Poiyong loi asé, yíanottún ziyán niki 10 zon foijjonto Ruáingga ziín nojuwan fuain asé, itará átiyar dóijje de faáthi ókkol loi taalukat asé buli hoiyóre endilla Mog bagiye beca beci dóri loi giyé gói. Ar endilla Poiyong loi baade Kingdom, Tingdong, baade Dudong, baade Titupok, baade héndilla Dhakor ate hañse asé de fara iínoré endilla Mog bagittú mone hoóde fara híanor mare góliyóre sáik gorí, zare zare andecá lage tare tare dóriyóre loi zargói. Yíanolla hon farar mare hon górot hotún gólibó hoi no fare de yíanolla buliyóre beca diya Ruáingga guskabira bañdíyóre endilla oinno mikká murar uzu óile gólile honó dhíla jan basai fariyum bálla endilla hoiyóre beca beci sinta gorór hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá, zibá niki ódode Ruáingga koumor torfóttun átiyar dóijje buli hoi elan gorédde, zibá niki Arkan Ruáingga Armi buli hoiyóre ARA asé, itarar torfóttun ekkada statementoré niyalaiyé, ziyánoré 16 tarik September 2025 din tarik diyé, endilla hoódde 2025 Septemboror 16 tarikká háñzinna 5 bade 55 minitor mare Mog bagi dá ARA dormiyanir mare Bangladecor dá Bormar bordaror mare uggúa mukabela óiye, ar mukabela híbar mare Mog bagir torfóttun ekzon moijjé, ar ekzon zohóm óiye, ar endilla ARA torfóttun uggúa yó zohóm óiye de endilla nái buli hoiyóre tarár statementor mare leikké. Ar ARA hoóde híbaye Ruáingga koumor hefazoti zimmadari lagatar loiyóre zaibó, ar zulum goréde iínor kélaf mukabela goríyóre zaibó buli hoi leikké. Ar larái híbar mare Mog bagir kessú átiyar ókkoló faiyé, ar héndilla tarár fúañti ódode Mog bagirlla buliyóre Ruáingga ókkolé Mog bagiré information dede, Mog bagir tabbe ókkoló kessú accíl, eén hoiyóre yó hoór. Ar ze niki Ruáingga ókkol hás goríyóre nizor códorilla buliyóre, nizor faidalla buliyóre Ruáingga koumoré duk tokolif dibolla fúañti fúañti Ruáinggar átiyar dóijje de itarár information ókkol Mog bagiré diyóre faida tuledde ziín niki asé, itarar zoriya dhoóñr ekkán nuksani aibó ar koumor azadir rastaré aró andár gorí felaibó, yíanolla buliyóre iínottún basi táko. Ar ossú zodi endilla tuáñra lagatar goródde óite gile kanun mutabek ekcon lowa zaibó. Ar ziín niki códori asé, iínoré tuáñra nizor fet falibólla buliyóre 10 zonor zan loiyóre kélodde óite gile yián ekkán dhoóñr kraim, yiánor kélaf ekcon lowa zaibó buli hoiyóre hoiyé. Aró héndilla lamba goríyoré beca beci hoiyé, hé dur lamba goríyoré hoó nozar, kiyólla hoilé vidiyo lamba ói zaibó de yíanolla. Ehón Ruáingga koumor ziín niki átiyar doijjé de fathi asé, beggíline endilla dawot dedde, añáráre modot goró, añárár hañsé join ógai, endilla hoór, zettót mare Arkanot mari zibá niki ARSA asé, ibá dhoóñr uggúa mejoriti bec ola oganaizecon de hísafe, beggílin tará ehón Arkanor bútore ham gorédde hísafe, zibá niki ARA asé, íbattú 20-30 zon fuain ó dahá zar, ítara koumottún modot magattún aró hás goríyoré ARSA loiyóre, tuáñrar ziín niki mujeng asé, iín tu óileyó, tuáñra koumiyotir uore muúmikká zaiyóre, endilla mili zuliyóre ham goródde óite gile, onoráttu koumottú modot ó maga no foribó, koume mili zuliyóre uggúare gorí faribó de, eha ar uggúare yó goró, ibáre yó goró, en goródde óite gile koume haré goríbo, yíanolla beggílin tuáñra uggúa óiyoré zodi ham goródde óite gile, azadir hóab ziyán niki onorá dikkó, yían eddin no eddin faiba buli acá gorí. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.